Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу керланашка. Тахана стигалкъекъа беттан 14-гӀа де ду. Къилбаседа Кавказехь тӀаьххьарчу зерашца коронавирусан инфекцих кхелхина ялх дархо, ун къаьстина кхин 505 вахархочуьнца. Краснодара, Ставропола мехкашкахь шишша стаг велла, ГӀебарта-Балкхаройчохь, ГӀалгӀайчохь цхьацца кхелхина. Верриг Къилбаседа Кавказехь ун чу деъчхьана велла 145 ковид-19 хилла пациент. Къаьсттина дукха бу керла ун даьлла нах Дагестанехь, 98. Нохчийчоьнан дозанерчу Сунжан кӀоштахь хьаннашкахь ГӀалгӀайчоьнан полисхоша лоьхуш ю нохчо Битюкаев Аслан коьртехь волу гӀаттамхойн тӀаьххьара тоба, яздо Интерфаксо. 2013-чу шарахь Нохчийчохь вийначу Кавказ Имарат вовшахтоьхначу Умаров Доккин метта хӀоттийна вара Аслан. Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн пачхьалкхан департаменто Ислам пачхьалкх шех олучу тобанна тӀехӀоттарна санкцеш юкъа вахийтинера Битюкаев 2016-чу шарахь. ТӀаьххьарчу масех шерчохь нохчийн гӀаттамхойн лидерех хезаш хӀумма а дацара. Домодедово аэропортехь динчу терактан бехке веш ву иза Оьрсийчоьно. ТӀехьа-Мартанахь вина ву Битюкаев Аслан. 2013-чу шарахь Умаров Докка кхелхича, цуьнан метта нохчийн тӀемалойн хьалханча хӀоттийра иза. Афганистан Гардез гӀаларчу тӀеман кхелан хьалха тахана динчу эккхийтарехь мел лахара пхи стаг вийна, 14 лазийна аьлла хааме даьккхина Ӏедалхоша. Афганистан армин официалан векало бинчу хаамца тӀелатар дина оьккхуьйтург йоьллинчу машенах пайда эцна. Динчу зуламах жоьпалла тӀелоцуш дӀахьедар даржийна Талибан боламан векало. Цхьаллин Оьрсийчоь партин цӀарах болу депутаташ Оьрсийчуьрчу инарла прокуроре бевлла карантин ража йоьдучу заманчохь доьзалехь ницкъ бар алсамдаьлла бохуш хаамийн гӀирсашкахь даржор талла аьлла. Парламентхошна хетарехь, цу тайпанчу информацино сийсаз йоккху доьзалан институт. Юьйцург ю РБК агенталло Ӏораяьккхина артикл. Цу тӀехь авторо яздора, Пачхьалкхан Думан депутаташ Пушкина Оксанас а, Роднина Иринас а, Севастьянова Ольгас а пачхьалкхе дехар дарх доьзалехь ницкъ бо бохуш дечу аьрзнийн терко яр доьхуш. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло бакъ ца до, мелхо а чӀагӀонаш ю, тӀаьххьарчу хенахь хӀусамехь Ӏазап латтор лахделла бохуш. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайтехь, социал машанашкахь.